Nyob zoo peb tsoom saib sawv daws, hnub no kuv coj sawv daws mus nug txog ntawm ib qho xov xwm nyob rau teb chaws Nyab Laj. Rau hnub 25 hli 8 2017, tub ceev xwm ntawd lawv tuaj ntes tau ib tug hu ua Tub, 10 xyoo, ib tug hu ua Kuv, 18 xyoo, nyob ntawm lub huyện Bát Hà, tỉnh Lào Cai, nyob ntawm lub teb chaws Nyab Laj. Vim li cas tub ceev xwm ntawd lawv thiaj li mus ntes tau ob tug tub hluas ntawd? Vim tas rau hnub 22 hli 8 2017, ntawd yog hnub yug ntawm Tub, nws hu nws cov phooj ywg thiab nws cov nruab ze lawv tuaj ua ib pluag mov noj. Thaum lawv noj mov lawv qaug npias qaug dlej qaug cawv tas lawm, Tub thiab nws tus phooj ywg hu ua Kuv ntawd ob leeg thiab ib tug miv ntxhais hov nws muaj 15 xyoo, lawv thiaj caij ib lub tsheb mus ua si. Thaum ntawd lawv mus ua si lawm, thaum ntawd qaug cawv lawm thiab Tub thiab Kuv ntawd thiaj li muab tus miv ntxhais nuav, hos yog tus hluas nkauj nuav coj lug ua qhov hais tias ua dlog ua dlig tsis zoo. Yog li thaum tus miv ntxhais nuav nws mus hais rau nws niam nws txiv paub, mus hais rau cov tub ceev xwm, lawv thiaj li tuaj muab ob tug tub hluas nuav mus ntes rau li txoj kev zam txim nyob ntawm teb chaws Nyab Laj. Le kuv yuav hais rau peb sawv daws paub hais tias ua neeg nyob yuav tsum ua tau qhov zoo xwb, tsis txhob los ua rau tej yam tsis zoo. Thaum ntawd yus ua yus tsis xav txog hais tias yuav ua rau yus lub koob lub meej, lub npe yuav mus ua rau tsis zoo rau ib tiam neeg. Yog li peb yuav qhov twg tuaj lug ua tau qhov zoo ua txoj kev yog txoj kev txoj cai xwb nawb. Ua tsaug ntau.